Og svo númer 4 að ég horfi á sjálfa mig sem mann sem hjálpar öðrum með aðstofa aðra, eða ég horfi á hluta á mínu persónuleika að hlutinir í kringum mig sé að fólki í kringum mig, fjölskylda, samfélagi, vini, kunningjar, fólk út í búð, að hlutinir sé bara sem þýðir að ég ekki að bjarga þeim beint, sem sagt að gerast svona meðvirkur og svona óheilbrigt meðvirkur að laga öll vandamál eða klára öll vandamálin fyrir fólkið, eða svona bara eitthvað vandamál, ég skal bara bjarga og laga vandamálin 100%. Ég ekki að tala það. Ég meira að tala, eins og félaginn minn, hann leigir Airbnb og ég meira verkamaður heldur en hann svona iðnaðarmaður, og hurðahúnin var skemmdist og þetta var núna áðan, ég var að koma frá honum. Líður mér að pínu svona ábyrgð að þetta gengur upp, að þetta lagast, þá fer ég til hans og hjálpa honum með þetta. Og sama eins og þegar félag minn var að smíða þessa skrifstofu sem ég í núna, að það voru enginn af hans vinum að mæta. Ég sá með pínu svona ábyrgan að ég þarf að fara hann að hlutin gangi hans betur fyrir. Ég kláraði ekki að laga allt fyrir hann eða byggja allt fyrir hann, en ég var til staðar í 2 daga, 4-5 tíma, til þess að verki gengur betur fyrir sér. Fattarðu? Ég ekki að koma hana til þess að vera eitthvað savior, til þess að bjarga málunum og bara gera allt fyrir hann. Frekar vil ég koma á aðstoða hann og reyna að fá hann til þess að læra og gera hlutinu sjálfur. Þannig að ég horfi á sjálfa mig sem mann sem tekur pínu ábyrgð og passa hlutinu sé í kringum mig.